Kiama kia UPA oyobo igore omokonyi bomunogari hwe bunge ya kaunti ya Kisii Omosike Jacob Agaka nigo kwanire okomirana kwa mwasiri mukoro Omosike Dr. Fred Matiang'i na igatia bamusiye kurwase kaunti ya Kisii na boiga kaunti ya Nyamira kolengana na Agaka nigo komirana okukore enjira eyemo y'Omosike Matiang'i kogendera kweroberia bosio bobochorio bonne bomwaka bwa 2022 boigo Omosike Agaka nigamenta buna amasikania manene nigaro igati y'Omosike Matiang'i na boigo mugavana we kaunti ya Kisii Omosike Paul Simba Arati. Number 1 tata ko irenga kiaso kwa karaba MCA baito ba Kisii County ngambo ya mano. Omokonyi bomunogari bwe bunge ye kaunti ya Kisii oyibo igore omurike monne be kiama kia UPA nigabire umutangani kigima okwanira etaro yegati ya MCA kurwase kaunti ya Kisii abo ye kaunti ya Nyamira gochia komerana no mwasiro mukoro Omosike Dr. Fred Matiang'i kolengana bagaka etare yo nigo yarenge eyenge nchomono asoku yarigania kwaye Omosike Matiang'i igore obochori bonne bo mwaka wa 2022 Dr. Matiang'i na turangeria asenge nchuyo kurigyo bose mikuru story na ntukutaka kumutegerera ya chanda ya bwata sabanto baito ba Kenya so intumune account ya Kisii nilia Nyamira tukuraho ne leaders cheto ya majority na minority ntu agenda umugambi tukakwana tukatore discussion na ndutukarora tabekene na bwata marama ya noto ndia so mugusi batboiga sekenya ngima na gukonera obwamate bw'omugavana bwe kaunti ya Kisii Omosike Paul Simba Arati na Dr. Fred Matiang'i Omosike Bagaka ndigate abuna babera abo libobwate obwamate borobuya na inde obwamaskani gati yabo tabantu bakana bukwana nga umweshimwe ose Matiang'i wata kirigavana ose gavana tatayati Matiang'i na bibi tena bitwaje tusiga umweshimwe wa Matiang'i tana wataki umweshimwe gavana igabo basikaine sana taye nanya kotegerera ase Matiang'i rokanire kago pingo mweshimwa Simba ate na tegeraire na iguru mweshimwa Simba kakurama umweshimwa Matiang'i abantu ababere nkukwana bale mbayigwana ine na ninkora bale gasiamu oigo Omosike Bagaka nigasingerere buna ere no ali magigayo mugavana Paul Simba Arati na nere agoche gwakira ekura asobo chali bonne bo mwaka wa 2025 nande karen kora abantu batabatanga Bagaka totebi gose simbole gose Matiang'i which kind of question is that? Ekiranga kwa maskara kwa kachikura kwa maskara tano. Chiko chirinde shwa ngocha waka na bakona wikenya akire no mwamusio masi west. Eye kule iko kanya akire to na kudusio. Ngo cha se kule yo gabana ko kanga Simba Arati. Nere nkwa. Na amwache kali independent, amwache kali wapi? SNJ mere ya kolire. Nega silia kule masi west. Guikama ikura yana. Chingakie chiechio nigo Omosike Bagaka aigerera kubwatirana hagati y'omugavana we kaunti ya Kisii Omosike Arati amo na serikali enene insi y'omurai wense Omosike William Samoei Ruto. Unge president ya Kenya ya murangeri ya mutebiri Mheshimiwa Simba ntakete kotegerera maoni yago ase bintu tetebikoragana Kisii. He has no reason kokana kotegerera egararori paramneri ane kurugari matuta yagenda gyose yachosoka paka matieri ngumbu aliera wasi. There is no problem about that. Nigo igo ane kibuna nigo kubwatirana kogenda tekwane kigwana gokorwa gati ebyama ao ebyo bigosira iganga yae Omosike Dr. Fred Matiang'i. Matiang'i na nana last time igata the coalition. He has decided era accommodative. Abante bare tobote. Mbara bako mate ya rosi kiame Kenya chaka fresh. Mbara bako teba agenda gusabere Jubilee. Abande bate tianda bare UPA. What we have agreed, muna nabi we have back mo supporting kedinga it will make a coalition. E actually enta kwa nini met Aaron Ototo Nyangiri, Gatembe TV.